Te sens-tu accablé par les luttes de la vie? La joie semble être un lointain souvenir. Tristesse peut durer une saison, mais cela ne durera pas éternellement. Dans Ésaïe nous lisons qu'il était méprisé et rejeté par les hommes, un homme de douleur et familier avec la souffrance, et comme quelqu'un dont on cache le visage, il était méprisé et nous ne l'estimions pas. Certes, il a porté nos souffrances et a porté nos douleurs, et pourtant nous l'estimions frappé par Dieu et affligé. Ésaïe 53, 3-4, Jésus a porté vos souffrances et il a fait cela pour la joie qui lui était proposée. L'a fait pour qu'il y ait une joie devant vous, il est le champion de votre joie. Si vous croyez que le Fils de Dieu vous a aimé et s'est donné pour vous, vous savez que Dieu est totalement pour vous, et si Dieu est totalement pour vous, il doit en découler qu'il est pour votre joie. En fait, Dieu est plus pour votre joie que vous ne l'êtes. C.S. Lewis dit ceci à propos de notre désir de joie: notre Seigneur trouve que nos désirs ne sont pas trop forts mais faibles. Nous sommes des créatures tièdes, nous nous amusons avec l'alcool, le sexe et l'ambition alors qu'une joie infinie nous est offerte, comme un enfant ignorant qui veut continuer à faire des yeux debout dans un bidonville parce qu'il ne peut pas imaginer ce que signifie l'offre de vacances à la mer. Nous sommes bien trop facilement contents. Jésus sait exactement ce que vous traversez, il comprend les choses difficiles que vous vivez et qui ont volé votre joie, mais il veut restaurer la joie que vous avez perdue, que l'ennemi a volée. Vous n'avez pas à vivre dans un chagrin perpétuel, il veut transformer votre chagrin en joie. Ne croyez pas que la douleur ne disparaîtra jamais, que la douleur et le chagrin sont votre état permanent. Résidence, demandez à Dieu de restaurer la joie dans votre vie, vous n'avez pas besoin de rester sans joie. Dieu a fait de nombreuses provisions pour ramener votre joie. Venez voir et recevez une nouvelle impartition de la joie du Seigneur. Quand le Seigneur a restauré les fortunes de Sion, nous étions comme ceux qui rêvent. Alors notre bouche était remplie de rire et notre langue de cris de joie. Alors ils ont dit parmi les nations, le Seigneur a fait de grandes choses pour eux. Le Seigneur a fait de grandes choses pour nous, nous sommes dans la joie. Psaume 126, 1-3. Quand les Israélites furent emmenés captifs, ils avaient perdu leur joie à cause de leurs péchés, ils étaient dans cette situation difficile, ils n'avaient personne d'autre à blâmer qu'eux-mêmes, il semblait qu'ils seraient captifs pour toujours, ils n'avaient pas d'alliés et en tant que peuple, ils n'étaient pas assez forts pour se libérer et s'échapper. Leur situation était désespérée, mais Dieu, dans sa grande miséricorde, a changé leurs circonstances et les a délivrés de la captivité. Il a restauré leur joie, les bouches qui étaient remplies de gémissements et de chagrin étaient maintenant remplies de rires et de cris de joie. Notre Dieu est si. Seigneur, restaure nos fortunes. Ô Seigneur, comme des ruisseaux dans le Neb, ceux qui sèment dans les larmes moissonneront avec des cris de joie. Celui qui sort en pleurant, portant la semence pour la semence, reviendra chez lui avec des cris de joie, apportant des gerbes avec lui. Psaume 126, 4-6. La tristesse ne durera pas éternellement, elle n'est pas permanente. Dieu promet que les larmes seront échangées contre des cris de joie, ceux qui pleurent rentreront également chez eux avec des cris de joie. Croyez-vous cela? Si ce n'est pas le cas, je vous implore de croire la parole de Dieu et d'attendre que la joie soit restaurée dans votre vie. Il est un Dieu qui ne ment pas, donc quand il dit que des cris de joie retentiront dans ta vie, alors c'est ce qui arrivera. Peu importe à quel point cela semble sombre en ce moment, peu importe la douleur que tu traverses, il y aura de la joie dans ta vie. Nous devons lutter pour la joie, ne nous contentons pas de la tristesse, de la douleur et du chagrin. Nous devons croire que Dieu nous redonnera la joie qu'il nous a fait perdre. Et ils chantèrent en réponse, louant et rendant grâce au Seigneur, car il est bon, car sa bonté dure pour toujours. Envers Israël et tout le peuple criait d'un grand cri lorsqu'ils louaient le Seigneur, parce que la fondation de la maison du Seigneur était posée, mais beaucoup de prêtres, de lévites et de chefs de maison paternelle, des vieillards qui avaient vu la première maison, pleuraient à haute voix en voyant la fondation de cette maison être posée, bien que beaucoup criaient de joie. Esdras 3, versets 11-12. Lorsque le peuple de Dieu revint de captivité pour construire le temple de Dieu, le peuple se réjouit lorsque la fondation fut posée, mais certains des anciens d'Israël regardaient avec nostalgie en arrière. Les bons vieux jours et pleuraient, mais comme nous l'avons déjà vu, d'autres ont correctement vu ce que Dieu faisait en leur temps, c'est-à-dire le temple restauré, et se sont réjouis en criant de joie. Rappelez-vous qu'aujourd'hui est un nouveau jour avancé. Dieu vous a donné ce jour pour être un jour de joie, car sa colère dure un instant mais sa faveur dure toute la vie. Les pleurs peuvent durer toute la nuit, mais la joie vient le matin. Psaume 30, 5. Peut-être qu'hier a été une déception, mais aujourd'hui est un nouveau jour du Seigneur, destiné par lui pour votre joie. La dépression, la tristesse, le découragement et autres n'ont pas besoin
Pour obtenir une prise permanente sur votre vie et vos émotions, demandez au Seigneur de restaurer la joie dans votre vie car il veut que vous ayez de la joie maintenant. Prions ensemble. Père Céleste, je viens devant toi aujourd'hui avec un cœur fatigué et accablé. Seigneur, tu vois les profondeurs de mon âme, les endroits où la tristesse s'est installée, où la joie a été perdue et où le désespoir a essayé de prendre racine. Mais je sais, Seigneur, que tu es le donneur de joie, tu es celui qui transforme le deuil en danse, qui remplace le désespoir par la louange et qui restaure ce qui a été. Père volé, je confesse qu'il y a eu des moments où je me suis senti accablé par les luttes, par les déceptions, par la douleur de la vie. Il y a eu des moments où il semblait que la joie ne reviendrait jamais. Quand le poids du chagrin était trop lourd à porter, mais aujourd'hui je m'appuie sur tes promesses car tu es un Dieu qui ne ment pas. Ta parole dit que le chagrin peut durer une nuit, mais la joie vient le matin. Alors je lève mes yeux vers toi, mon refuge, ma force, mon donneur de joie. Seigneur, je te remercie de ne pas être distant de ma douleur, tu n'es pas un Dieu qui est loin mais tu es proche des cœurs brisés. Jésus, tu es un homme de douleur familier avec la souffrance, tu as porté mes fardeaux sur la croix et pour la joie qui était devant toi tu as enduré toutes choses. Cette joie n'était pas seulement pour toi mais pour moi, pour tous ceux qui croient en toi parce que tu as surmonté la tristesse. Je sais que ma tristesse n'est pas permanente, tu es mon champion de la joie et je reçois la joie que tu as préparée pour moi. Père, je te présente chaque endroit de ma vie où la joie a été perdue, chaque blessure, chaque déception, chaque perte qui m'a fait oublier ce que signifie se réjouir. Seigneur, je te le confie tout. Je te demande de guérir mon cœur, de renouveler mon esprit et de rafraîchir mon âme. Que ta joie coule en moi comme un fleuve, emportant le désespoir et me remplissant de l'espoir que l'on ne trouve qu'en toi. Seigneur, je prie contre chaque mensonge que l'ennemi a prononcé sur moi, chaque pensée qui me dit que la joie ne reviendra jamais, que ma douleur est éternelle, que ma situation est désespérée. Je rejette ces mensonges au nom de Jésus. Ta parole dit que ceux qui sèment avec larmes moissonneront avec des cris de joie. Joie, je crois que mes larmes ne sont pas vaines, elles sont des semences pour la moisson de joie que tu apportes dans ma vie. Restaure-moi, Seigneur, tout comme tu as restauré la fortune de Sion, tout comme tu as apporté rire et cris de joie à ceux qui pleuraient autrefois en captivité. Fais de même dans ma vie, que ma bouche soit de nouveau remplie de rire, que mon cœur soit léger à nouveau, que mon âme chante à nouveau. Je refuse de laisser la tristesse être ma demeure permanente. Je choisis de croire en ta bonté, je choisis de croire en ta fidélité, je choisis de croire que la joie est ma part, Père. Je prie pour ceux qui luttent également contre la tristesse et le désespoir. Qu'ils puissent éprouver la joie qui vient de toi. Lève leur tête, Seigneur, rappelle-leur que tu es près d'eux, que tu ne les as pas oubliés, que tu agis même quand ils ne le voient pas. Emplis leur cœur de paix, enveloppe-les de ton amour et donne-leur des raisons de se réjouir à nouveau. Seigneur, que ce jour soit un nouveau jour. Je ne m'attarderai pas sur le passé car tu fais une chose nouvelle. Je ne m'accrocherai pas à ma tristesse car tu m'as promis la joie. J'entre dans cette journée avec attente sachant que tu es le Dieu qui restaure, qui rachète, qui renouvelle. Merci Père pour le don de la joie, merci pour les rires qui arrivent, merci pour la percée qui est proche. Je reçois tout cela dans la foi et je te donne toute la gloire au nom de Jésus. Amen. Merci de m'avoir rejoint dans cette prière puissante aujourd'hui. Si cette prière a touché votre cœur, tapez Amen dans les commentaires comme signe de foi et d'accord. Encourageons-nous mutuellement dans ce voyage de grâce et n'oubliez pas de vous abonner pour plus de prières. Encouragements et messages encourageants, ensemble nous continuerons à grandir plus fort dans la foi et plus proche de Dieu. Restez bénis et que la paix de Dieu soit toujours avec vous.